Павелдың Римдағы имандаштарға яҙған хаты. Беренсе бүлек. Алланың һөйөнөслө хәбәрен вәғәзләү өсөн һайлап ҡуйылған һәм Ғайса Мәсихтың илсеһе булырға саҡырылған ҡоло Павелдан сәләм. Алла был һөйөнөслө хәбәрҙе үҙенең пәйғәмбәрҙәре аша изге яҙмаларҙа алдан уҡ вәғәҙә иткән. Унда һүҙ уның улы, Раббыбыҙ Ғайса Мәсих тураһында бара. Ул сығышы менән Дауыт нәҫеленән булған. Изгелек рухы буйынса иһә ҡөҙрәткә эйә Алланың улы тип танылған. Сөнки үленән терелтелгән. Уның исемен данлау хаҡына барлыҡ халыҡтар араһынан һөйөнөслө хәбәрҙе ҡабул итһендәр һәм Мәсихкә инанһындар өсөн мин Мәсихтән мәрхәмәт алдым һәм илсе итеп тәғәйенләндем. Ғайса Мәсихтеке булырға саҡырылғандар араһында һеҙ ҙә бар. Алланың Рим ҡалаһында йәшәгән бөтөн ҡәҙерлеләренә, уның изге халҡы булырға саҡырылғандарға атабыҙ Алланан һәм Раббыбыҙ Ғайса Мәсихтән мәрхәмәт һәм именлек булһын. Иң элек Ғайса Мәсих аша һәммәгеҙ өсөн Аллама рәхмәттәр күндерәм. Сөнки иманығыҙ тураһында бөтөн донъяла һөйләйҙәр. Һеҙҙе доғаларымда туҡтауһыҙ иҫкә алыуыма Алла шаһит. Уның улы хаҡындағы һөйөнөслө хәбәрҙе бәйән итеп, уға бөтөн рухым менән хеҙмәт итәм. Алла ихтыяры менән барып, хәлегеҙҙе белергә мөмкинлек бирелһен ине, тип һәр ваҡыт ялбарам. Изге рухтан алғандарым менән уртаҡлашып, дөрөҫөрәге һеҙҙе нығытыу маҡсатында, йәғни һеҙҙең һәм минең уртаҡ иманыбыҙ нигеҙендә бер-беребеҙҙе дәртләндереү өсөн, үҙегеҙҙе бик ныҡ күргем килә. Имандаштар, һеҙҙең белеүегеҙҙе теләйем. Күп тапҡырҙар янығыҙға барырға ниәтләһәм дә, әлегәсә тотҡарлыҡтарға осрай килдем. Минең башҡа халыҡтар араһындағы кеүек һеҙҙә лә хеҙмәтемдең уңышын йыйғым килә. Мин мәҙәниәтлеләр һәм вәхшиҙәр, зирәктәр һәм наҙандар алдында берҙәй үк бурыслымын. Шуға күрә һеҙгә, Рим ҡалаһында йәшәүселәргә һөйөнөслө хәбәрҙе бәйән итергә йән атам. Уны вәғәзләргә уялмайым, сөнки һөйөнөслө хәбәр иман тотоусыларҙың һәр береһенә, иң элек йәһүдтәргә, унан һуң йәһүд булмағандарға ла ҡотолоу өсөн Алла ҡөҙрәте. Һөйөнөслө хәбәрҙә Алланың кешеләрҙе иман һәм бары тик иман аша ғына аҡлауы асыла. Изге яҙмала әйтелгәнсә, хаҡлы кешегә йәшәү биргән нәмә уның иманы. Яманлык ҡылып хәҡиҡәткә ҡаршы торорға теләгән кешеләрҙең һәр төрлө динһеҙлегенә һәм яуызлығына күктән Алланың ярһыуы асыла бара. Алла хаҡында белергә мөмкин булғандың һәммәһе уларға билдәле, сөнки Алла уны күҙ алдарына баҫтырҙы. Ғаләм барлыҡҡа килтерелгәндән башлап, уның күренмәгән сифаттары, мәңгелек ҡөҙрәте һәм илаһилығы, ул барлыҡҡа килтергән нәмәләр аша асыҡ күренә һәм аңлашыла. Шулай булғас, кешеләрҙе ғәфү итергә сәбәп юҡ. Кешеләр Алла тураһында белһәләр ҙә, уны Алла итеп тейешенсә данламаны, ҡәҙерен белмәне, киреһенсә буш уйҙарға бирелде. Аңларға теләмәгән йөрәктәрен ҡараңғылыҡ солғаны. Үҙҙәрен аҡыллы һанап, аҡылһыҙға әйләнделәр. Мәңге үлемһеҙ Алланың данын фанни кешеләргә, ҡоштарға, дүрт аяҡлыларға һәм һөйрәлеүселәргә оҡшаған һындарға алмаштырҙылар. Шуның өсөн дә Алла кешеләрҙе үҙҙәренең аҙғын теләктәре һәм боҙоҡлоҡтары ҡарамағына тапшырҙы, һәм улар үҙ тәндәрен бер-береһе менән мәсхәрәләүгә дусар итте. Улар Алла хәҡиҡәтен ялғанға алмаштырып, булдырыусыға түгел, ул булдырған нәмәләргә табынды һәм хеҙмәт итте. Булдырыусыға иһә мәңгегә дан булһын. Амин. Шул сәбәпле Алла кешеләрҙе хурлыҡлы нәфселәренә тапшырҙы. Ҡатындар тәбиғи яҡынлыҡ ҡылыуҙы тәбиғи булмағанына алмаштырҙы. Шулай уҡ ирҙәр ҙә ҡатындар менән тәбиғи яҡынлыҡ ҡылыуҙы ташлап, бер-береһенә ҡарата аҙғын теләк менән янды. Бер-береһе менән оятһыҙлыҡ ҡылды һәм хәҡиҡәттән тайпылғандары өсөн үҙҙәренең тәндәрендә тейешле язаһын алды. Алланы таныуҙы мөһим тип иҫәпләмәгәнлектән, Алла уларҙы эшләнергә тейеш булмағанды ҡылһындар өсөн боҙоҡ аҡылдарына тапшырҙы. Уларҙың күңелдәре һәр төрлө яманлыҡ, мәкер, ҡомһоҙлоҡ, яуызлыҡ, көнсөллөк,
Шулай ук кеше үлтерү, ызгыш, талаш, алдау, насар уйдар менән тулы. Улар гайбәтселәр, яла ягыусылар, Аллага нәфрәтлеләр, холыкһызлар, мактансыктар, тәкәбберҙәр, явызлык тыуҙырыусылар, ата-әсәләргә ҡарата итәғәтһеҙҙәр, аҡылһыҙҙар, үҙ һүҙендә тормаусылар, ҡаты бәғерлеләр, мәрхәмәтһеҙҙәр. Улар Алланың ғәҙел хөкөмө буйынса үлемгә лайыҡлы икәнлектәрен белә, әммә үҙҙәре гонаһ ҡылып ҡына ҡалмай, хатта ундай эш ҡылыусыларҙы хуплайҙар.